nei boh peh uva. Kipa um lheh e, nungah Chongneo, pa Akhai, nu Vava, phat ahung che sao lheh jengin na. Hijongle tuhin la ni inei nalai, na lhah jou te. Nati lou ham mo na. Hichu kikoi kit le jinglam le pa Akhai seidan a chu. Jinglam sa mandal kiti u hin, achu seidan chu. Lhase thim dan e. Kisei lang chu, kei le kei surrender kakibol hi vahchoina katin. Eipe nom ji hi kati lang chu, indirect a sei lang a chu, kei chu kamat chat chu ne. Ipi jongle, insung mi thakhat hita jeh a chu, lhasetna ho jong, ingaidan ho jong, lunggel ho isei ji, share ji bou ahin. Chu tua hi abanin, Pa Thonglen in la hung san tin, Pa Thonglen in la asah jou jou le, achaina pen dinga, Nu Hechin Baite, ama in la ahin sah ding. Hiche jou teng chule tunia taona item eilamkai diu, Upa Mangneo ama phat hung hi pai pai ding te. Hello, hello. Pathen kamseng a vahchoi la sahdoh ding jeh uvin, kiphalam lou pen. Hallelujah. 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 Pakai phai. Phai jouse. Pathen vahchoina dingin, ngailut chungnung. Go Emmanuel, kan sahdoh ding ahi. Kahung ding khom kit ham ding ahi. in sem ta. Ama hi angat mong mong na lang sa. La sa ding la tam che che. La tam che che che. Kei hi la ka sa, ani si, ani song. Vale sa, sa, sa la te ko lunga la. Na sa nu, nu sa to, kei sa. Ye sa thi mi sa lai la. Ya, di wan ka ko, ya wan che, ko ni si ko, de, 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 de. Ami kihol chu, aphun kihol chu, atrek kihol chu, ni chu kai ni ni gel chu jo. Ta kan sa di ni. Apa mana, ama pun. La ka sa di ni le. Ko jong thang ya, ko la ka keng pa la ni la na, am to. Ama chun asem e. Ama sem chu kan sa di a chu ama phun ngai kit ta na. Ka jong thang ya thim na. Ka kipa di thim. Min la sa la ngai, ngai jing lang ka ti hi. Keiho mi chu la ka sa jong mi pi pi ka to gel ta ni. Tu ka ta chu ka mu ngai. Ni nei kon de ni na kon de le ka kipa de jing ni. Ni nem sei ta bong to ama ho to kilo chet chet jing ni le. Ai la kon de ho thim thei le. Ta tuni sa na ta ka ti go le ni ne ma le tu ti go. Alo, chang ki. Ani to na le ke bi bu chu ka te. Kita, kita, kita. O Pakai, ka kipah e, nang na hinkho nei pe hi. Lungset thim o ka Pakai, mi huto thim ka Pathen. Hei, lungset thim Lal Jesu. Nalhasah ding ka Pakai. O Pakai, ka kipah e. Damna hinkho neipeh hi. Thing le lhasam hi jong leng, na lenggam a ding nei mangchan o Pakai. Gentheina ka toh ding le, ei panpi ding ka Pathen. Lungmonna eipe Pakai. O Pakai, ka kipah e. Damna hinkho neipeh hi. Thing le lhasam hi jong leng, na lenggam a ding nei mangchan o Pakai. Na lenggam a ding nei mangchan o Pakai. Mota sa na Pathen a pe ko kita no. Anom lheh jeng e. Pa Thonglen, chule Nu Hechin, Baite a kona vahchoi le la ngeitah in ngai kha, ama jong hi Haokip mi Baite hi vang a, apao Haokip, Persi mo pao mo. Tena pi lo pa la lo chan ki pe. Ai muna, ai muna to pe na mi a ha, mi a sam to kilo le jeng. Anom lheh jeng. Kho mu le sei lou dia, kho mu lou dia sei. Kho tamtah hi mu le chu sei lou dia. Ei mu lou jeh uva chu sa ngam dan a kigel le. Ahung han le mipi lah a ana hi kha le. Ana ngai lou hitin. Kipah lheh jeng e, amaho jal a nom ji e bou na. Tin tuhin minutes, 50 minutes tabang anei bou khan. Khat vang hing jou tapon, Upa Mangneo in Pathen phattheibohna chang khum in, ama taona item na ding na kou taute. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pathen in damna petna eipeh uva, ama thupeh ban jong, tuni a jong, insung mite ho taona meipeh pong dinga kalson khom a, kangailut insung mite ho Pakai Jesu Christa minin nabonchauvin kangailutna salam kahin bol e. Tuni phat mun kachan hi kakipah in, bang kom le kakiphalam jin, chulai a mel kilang jing ho hin phat la le, atol dan khat, asei dan, a flow khat hi um ji. Kala hung kijep lut ho hi phat mun a kilah phat le hin kipal sem sum ji. Hia kiphalam jong aum in, ihi jongle, kei chu phat sot tah tah la ani het lou. Het sasa chu phat ni pi u jia chu. Tuni ma chu pungkah khat jong hing kit talou. Hijongle, kei jong chom thei pen a kahin la ding hin tin. Tua kamasanga la hin sol jouse chu kipa um lheh jengin, kasah jouva kibolcha ding jong aum in. Pathen minin kingaidam ding lang. Kei jong chu kital chu peh tu hi lang, kei jong kaneh mei. Kum mu lou ho hi, inem le sei banga hetthem ding jat jat aum. Mitcho hi mi um lam helou jong aum in. Mit acho vanga jachat si jong aum kit. Khat nia Bible chang sei kitetna chu, inaopa, Pa Gogo chu Bible chang sei bangin akiti a le, ada, mi atam behseh kajachat. Kum mu lou ho, ajachat, mi atam behseh, kitan. Atua nu chu mi um lam het kit lou hen. Gimel tia hi jat chom chom aum e. Mitcho khomu jong aum e. Mitcho khomu chu phem tia le, gollhang le lemkhu, mitcho hi eiva khomu e. Kidang tah tah aum in, apao dan aham sei na nang khu na mel e ti e. Tina he tai ho, mit ha ho banga houlim ji chu le. Kidang tah tah aum ve. Chu hi suhtoh a le. Tahsa lama chu sei le, jat jat aum in. Pathen in athilbol thei ni kidang lou pi aum na. Ya chu mo ya chu lai mun ka pachat lei ti chu. Ya chu Pathen pachat lei a va thei lou nam pi vai tamtah kium nalai. Tunin jong i chapau pet pet na. Che thei lou pa lam ajoh sah chu. Pakai Jesu Christa lei a len lai thilbol ho geldoh nom in na. Pathen thangvah in hang lang. Tuni hi, taona hi, mi ni a nei diu in kigo in. Ti jongle, china ding a hin, i pansatna diuva, Matthew bung 6 chang 24 hi pansa in houlimna chomcha na nei u tin. Taona i man uva le chun tollhah jeng thei ahin la, taona u hai ten themkhat lunggil tah a taodoh theina diuvin kithopi dingin, thumun khat le ni na sei khom u hitin, Matthew bung 6 chang 24 a chu ipi kisei em. Soh koiman Pakai ni kin abol kop jou poi. Kop tale khat hot bol intin khat joh alungset ding, ahilouleh khat na ha geiya khat joh anahsah mo lo ding ahi. Hijeh chun Pathen kin bol le sum hol kop thei pouvin ati, athu kisimdoh Pathen in phatthei boh piu hen lang. Hiche Bible chang Matthew a akisin in Luke lama jong akijih nan hijongle, eiho Pakai Lhagao thuphon in jong khon ni a thil don kop lou ding ti a ihilsa. Tunia hi athah beh a ivet uva, adih dia Kuki Zo chate, ihinkho Bible a kona hi pansatna diuva, inung vet diuva tunia kahin deilhen hi Judas Iscariot hinkho a kon hin idinmun nung vet u hitin, ileu hen ti hi kahung kigotna ahin. Iseidoh nom u hi, nangma mimal hin lang, insung hihen lang, houbung sung hihen lang, nam sung hijongle, hiche hin sukeh ding le hin suboi ding chu, gamvalai khat a hung kon jong ahi ji poi. Nangma mitmona ding, nangma chonsetna ding, thil phalou nabolna ding, keima chonsetna ding, thil phalou kabolna ding chu, mun dang a hung kon pon, upa Mangneo sunga kona hung kon ji. Insung uva jong, insung kehnau le boina chu, insah inlhang a kon jong ahipon, mo a imo ji tu hin, athu chu phatcha ipo lai le, eima insung mong mong a hung kon ji. Hichun tunin ka insung mite ho, Pathen ihounau jong ahung sot tan, centenary jong imang tauve. Agel a man phat jong gadoh phat i um kit tai. Ahile tuni hin lhagao dinmun hi gave leu hen. Tunia hi lhagao dinmun ho hi, eima hi le insung, houbung sung, khosung, namsung, lhagao mit vetna ivet talou jeh u hin, tuni chan gei hin, lhagao mitcho namsung pen tamtah umin, Pathen in a-o chenga ihung kil louva, ikounau o jong jathei talou khop a, lhagao mitcho tamtah inamsung uva hin um tauve. Hiche chu ahen tang chu hoiya hung kon ham tile, muntin ngoh ding ahipon, nangma sunga, tengle insunga, houbung sunga, nam sunga, hitobang ho eiho insunga kona hung kon jouse chun eisuhnoh phah u ahi. Tunia het diuva kaseidoh nom hi, Pathen houlou sanga hi alhema hou kha hi tijat um chu ahi kati e kahin sei. Aban le, lunglhailou, kisih lou sanga, timun thochatna kisihna nei. Themcha khat kisihna nei. Sunggil tah kisihna neilou. Hiche ho joh chu lunglhai theilou beh, ango beh beh ho sanga, timun tho a kisihna nei ho chu kichat um jo ahi. Abana, seijui hilou sanga seijui lhem hi kha ding chu kichat um jo ahi. Hichun Judas hinkho chungchang a hin point khat le ni ilahdoh diu, ihil diu, deium kasah in. Judas Iscariot hi, eiho te hin Christian sermon a ineina ho uva hin themmo nasatah ichan uva. Ama hi lhepna lam khat le, Pakai Jesu Christa johdoh pa, tia isei uva. Ahivang ama dinmun hi itobang ham ti hi kihe louva. Tua inam pumpi umpiu, hingle kei jong, nang jong, houbung lamkai, insunga minu mipa, nam lamkai, hou lamkai ho jouse jong, tunia i dinmun i nung vet leu hen, Judas Iscariot sanga hoimo jo dinmun tamtah i nei. Hichun tuni hin Judas Iscariot a kona i ga kihil na diuva ka ladoh nom chu, ama hi Bible a hin ama hin thusim hi sao tah Peter ho bangin akisei pon, chomcha khat a bou akisei. Anu min jong akiphapoh pon, apa min vang chu Simon Iscariot chapa akiti e. Ama hi Judea gama penga Judea gama hung seilen ahi. Ahile Judas kiti hi Hebrew paova i ledoh nauva kona chu vetna hi praise, thangvah ti ahi. Anu le apa hin Judas hi Pathen lunghin toh intin, Pathen dei hin kho mang inte. Ahivang ama hi traitor. Mi jodoh pa, betrayer. Hung hidoh ta chu. A last na chu. Tunia hi eiho jong i nam uva, i kiminsahna ho, Pathen in eiminvo nau le, nu le pa jong tahsa lam jeng a i kiminvo nau toh hin, i nun i khan hung kitoh lou kitam ta chu na. Adeh in khat veu kasei tan, keiho Kuki Zo chate, i identity u kasei. Identity tamtah lah chu i min u jong hi, eiho dinga i nam jem u khat ahi kati e. Hijeh chun i nu i pan i min i sah jong hi, phattheina tamtah toh, kamchang toh, aneh koma i min u ahi sah. Keiho kasei tan ka min chu Letkhomang kahi in, Jangkholet Letkhomang ahi. Ka pupa chu Jangkholet ahi in, Jangkholet Letkhomang ka pupa banga aminthanna ahatna boltheina banga chu, kei a kona ka pupa phat ho hung ledoh ding ti chu, ka nu le ka pan ana deisah chu. Ahivang ka pupa jong ka phah jou lou chu. Ka pupa chu mi hat chu. Kei ka hatna ka hat lou chu. Ka mi a ka meisel chu na. Ka jeh lou chu. Ahivang tunia kei ka kigel chu. Ka pupa chu Pathen ana tahsan lou hi. Ken vang tunin ka pupa ka khel e. Amen. Bible pa tha ka nei lou vangin Jesu Christa ka nei tai. Pathen a. Thingkhu nem kiti chu nem a, nem di nun nem di chu. Amin um kha va ngaidam in. Um lou pen ni a ka. Nem behseh hi. Na. Kiti jao lou mai ti. Ai. Pi nem jong hi la ve tong. Nem. Ni pi hi a nun nem. De a ti se jong nem hi. Sa le ti lou. Ahivang, a khat kha kha chu det lou. A set na lang in lou. Ahi, i na mo mo ka ti. Ahile, tunin Judas Iscariot jong hi, anu apa in. Praise, anam khat le, thangvah, tia hi. Pathen thangvah jing gun kei ding ahi. Kinepna neitah hi ana sem chu. Ahile ama hina phabep khat Bible a imu chu, ga la doh te. Khatna, Judas hi seijui 12 ho lah a khat ahi ti ahi chu na. Ahile seijui 12 chu ama hung kipilutna, Pakai kei jong nang najui nge tia hung kipilut lou chu. Phatecha tunia seijui 12 kilhen dan hi ve na hile, eiho houbung a vote campaign ibol uva kilhen u tabang lou chu. Pakai Jesu Christa hi mol chunga hi jan khat khovah keiya gatao ahi chu na. Jan khat khovah keiya gatao a, atao jou jou a hung kumlha a, ama tahsan ho mi tamtah hung khom ho lah a chu mi 12 alhen chu. Achuti ahile, Judas Iscariot hi Pakai Jesu Christan alhen khel hilou ti chu ven hite ho. Taona anei a, apa toh decision alah khom a, hiche pa hi lhengdoh in, nasei lui dingin tia lhengdoh alah pa chu. Akilhen khel lou. Ahile, ipi jeh a seijui ho chu kilhendoh ham ti hi tunia hi. Chulai muna ka insung mite che khom ho hihen lang, online a kona hin ve ho hihen lang, tunin ve hijongle khonung le offline a hin ve ding hijongle, Kuki Zo chate ka nam pumpi sunga adeh a haolha chan a tong hon inung gel diuva kadei hi. Pakai Jesu Christan seijui 12 alhendoh hi ajeh khat aum ahi. Eihon seijui kilhen chu hinge agam keh len ding, alenggam a kipana thupha lhangsam ding tia igel uva chu adih poi kati poi. Hiche masanga chu Bible in asei khat um ahi. Seijui 12 alhendoh lona khatna, Jesu toh umkhom ding ati bou ve, khenkote ho. Hiche chu Matthew bung 3 chang 14 a kisei. Hichun mi 12 alhengdoh in, amin u solchah asah in, akom uva um jing uva, ati. Akilhengdoh ho chu Jesu koma um jing ding, abana thuhil lhang dia jong asoldoh thei dinga, ati chu. Akisol le bou che ding, akisol lou le che lou ding. Akilhen lodohna priority number one chu Jesu koma um khom ding chu. Tunia hi, Hao lhacha a i kilhen doh uva, i kingense nau hi. Jesu toh umkhom louva, hao lhacha toh kitam ta. Ama tamtah kipana thupha sei. Kipana thupha aneipa toh umkhom masa louva, ama aneipan, "Chetan kacha, chetan kalhacha," ati teng le, kalsong leu hen pha ding ahi. Tua hi kipat toh jing uva eiho macham a hi, Pathen nai toh phat uva, i boi ngam u tai. Sei lou. Hitobanga chu Judas, seijui 12 lah a, um a, Jesu toh umkhom jing ahi. Ahile hitia umkhom jing pa chu ipi tile, tunia Pakai Jesu Christa johdoh pa kisei kha ham? Anina a, Pathen lenggam, Jesu Christa ministry a chanvo chang dinga seijui 12 alhen doh ahi. Hiche lah a chu Judas Iscariot jong pang ahi. Amaho chu ngailut shareholder hi chu Jesu Christa toh natoh ding, aga jong profit atong um teng jongle kihom ding shareholder hi chu amaho hi. Ahile, hichea chu Pakai Jesu Christa nasa, damlou jong asuhdam, mitcho elbai jong, khomusa, aumdan chu, lam ajotsa. Hicho jouse Jesu Christa na atohna lah uva jong chu, hiche ministry, Jesu Christa ministry a chu, amaho jong panga, vana kipana ho jong chu, amaho jong share anei u chu. Amaho tah in atoh lou vanga chu, Jesu Christa nung ajui jeh uva chu, amaho chu shareholder khat chu. Hijeh chun Jesu Christa ministry amaho chanvo anei uve, Judas Iscariot in jong chanvo chu anei e. Athumna, Jesu dia thingam a pang ahiuve, seijui 12 ho chu. 12 na chu Judas Iscariot jong chu thingam a pang ahi, ken pute ho. Ahem a bul a pat a pang ahipoi. Thingam a pang ahi bul langa chu. Thingam a pan nau chu ipi, hoiya imu uvem tile, John bung 11 langa chu ivet na hile. John bung 11 na chu, Bethany kho kimvel a hin Pakai Jesu Christa ho le aseijui ho hi. Adeh dia Jesu Christa chu, Juda te hin matna songa seh dinga agot lai tah chu. Chulai tah chu Mary sopipa Lazarus damlou, damdoh ding ngaichatna a Mary a kona kouna aw ajah chu Jesu Christa um thim thei talou a Bethany a che u chu. Ahile aseijui hon Pakai, min songa seh dinga nagot a. Tutah thuboi loboi tah a, tua Bethany lam che ding nagot chu. Tu tabang chu Jesu Christa ni. Tulai khat video hung viral chu namu diu ahi. Ei volunteer ho training chai. Khat pa chu tohna sim chu. Tun training ichai tauvin. Tua hi Sekmai a che ngam ngam namu em? Yen ko chu challenge an bol chu. Sekmai a che ding ho nabol masat pen ding chu, napen kum khat cha nakijih ahile, aban chu mo kisut jop tauvin te. Chutabang a chu Jesu Christa jong chu, Bethany a chu ache ahile, seijui ho mudan a chu, o, ama hi Juda ten songa seh dinga ahol ahi, thi teitei ding. Ahile chulai tah chu ipi ti tam tia ahile, apengkop pa Thomas chun asei chu. Seijui ho, achan khompi ho lah a chu. Eiho jong ama toh, ithi tah theina dingin kache hiu te tia Jesu Christa hangtah a jui chu. Ken ko tia cha chu, Judas Iscariot kilet loupi, ama ajui chu. Thi ngam a, Pakai Jesu Christa ajui chu. Ahile, tulai tah hi, idinmun u hi analyze gabol le, adeh dia Pakai chu. Idinmun u chu Judas Iscariot chan gei chu ihing nadiuvem? Ama thi ngam bang ithi ngam nadiuvem? Jesu Christa lhakang lou te chu ama um bang chu ium ngam, ium thei nadiuvem? Ahile chubanga um thei pa, Jesu Christa thi ngam a jui pa chu ipi tile ama chunga chu Satan in vai ahom thei hite. Athah a kigel diu. Tuni hin inam sung uva hin, agilou pa natoh hi amachal lheh itiuvin. Hiche ho hi adeh dia. Inam pumpi uva mopohna tamtah inei nauve. Satan in attack abol nom pen le. Tunia, nam pumpi phuhlutna dinga a target masat pen chu, hou lhacha natoh mo chu. Hiche hi hou lhacha natoh hon kigeldoh talou. Kiging lou beh a um phat uva hi Judas banga hi. Pakai Jesu Christa hiche amaho team spirit phatecha anei Jesu Christa chu. Ama suhlutna ding le attack bolna dinga chu aseijui ho ahin manchah. Aseijui ho lutna ding ahin hol a, Eden hon a suhboh tabang a chu, Jesu Christa alen lai a ama bong sung jong chu, suhboh teitei na dinga chu, agilou pa chu asuna jal a chu acham hih kei a, attack bol ding chu ahol. Ahile aho jousen Pathen Jesu Christa alhendoh 12 ho. Hiche ho lah a chu Judas chu kiging louva ana um pet hinte. Satan in ama chun Satan ahung pansah tan, agilou pa natoh chu ahung machal e ti chu chomlam tah a asei. Hichun tunin ka insung mite ho, adeh deh a houlha chan a tong ho. I houbung ho jong thengtheng a sei a sei ding kibang hi NGO tabang ngen ta chu. Society profit, business NGO ti ho tabang ngen a. Sum le pai holna ding le, alam khat le director dang dang ho in share a chom ho nei thei ding uva natong tabang ngen ti ta chu. Ahile aning ka hi ga ve leu hen, ga ve leu hen. Eiho lah a pastor ho um e. Amaho sei nau ahipon. Pastor ti le ho ka kha ji chu. Anom pon. Phatecha na ve ngai leu. Masanga chu solchah ho nepi uva abana pastor in tiu, tua hi pastor ho kija nom be ta. Amaho ja nom talou. Reverend ti lou le ja nom talou. Chi sei lim kibang chu. Ahile Reverend kiti chu worthy of respect, jabolna dinga title kiti chu chu. Ahile amaho hin, i pastor ho hin jabol ding adei tauve ti nei chu kati. Ahile, chomkhat jou le na ve leu. Reverend mai mai hung talou hi. Specialist Reverend. Super Specialist Reverend. Reverend category hung sang cheh, hung sang cheh. Hiche chu kasei dohna pa chu ipi ham tile, eiho ilungput u, ilungngaito pau chu tahsa lam hi asang tai kati le. Hini akhoh poi, ini kikou tau te akhoh poi. Ahinla, thacha hon, hiche lungput, Pakai Jesu Christan vang Reverend asah lou hi chu. Amaho, ka lhacha ti ding chu na. Lhacha chu soh natong ti nei chu. Soh ti ding le apupa um ti nei chu. Soh chu napupa thakhel a natoh ngai lou chu. Apupa direction dungjuiya chat chu kati na. Hiche inam sung uva hiche, hiche khel phat uva hi nasatah a inam u hi lhagao lama kilam uva ahitai. Ahile, Judas chu mo mi hilou chu. Pakai Jesu Christa atoukhom teng ule, avei lama hi tou jing kei. Pakai Jesu Christa toh kinai pen kit chu ama hi. Abana, amopohna chu sum chinga pang ahi, pen tute ho. Kiloikhomna sum ching kiti chu mi louse hilou pi chu. Athem, aching, akitah ho. Judas jong mi kitah. Mi kitah hi a chu, hiche sum chinga chu hung pang kha chu. Ahile amaho dinmun hi ga ve leu. Seijui la chu Matthew jong pang ahi chu, tax collector chu mai. Finance. Mopo thei mong mong ahi chu. Matthew chu tax collector hi tin, ahivanga Jesu Christan sum chinga pansah lou chu. Nei chinga pang lou chu. Judas Iscariot pang chu. Ahile ipi tile hiche kah a chu Judas Iscariot chu ama khenkhen chu sum chinga pang thei e dem, iti ahile. Scholar hon analyze abol a hi katahsan, kaginmo khat um ahi chu. Seijui 12 ho lah hi, 11 sese hi Galilee mi chu. Juda bou hi Juda, Judea gam a bou chu. Ahile, Jews te jong hi, eiho jong, phaitol le thinglhang a ikimu, ikivet nem nau, ikivet sang nau um ve tou. Chuti banga Juda te jong, seijui ho chu um ahi chu. Galilee mi ho chu vet nem a koi chu. Judea mi ho chu musang a koi chu. Hiche, amaho seijui ho lah hi Judas hi musang na title chai chu. Mo mi mi hilou ti nei chu. Ahile seijui ho lah chu as first class hi chu ama hi. Hiche a chu ama hi, hiche finance post ati teitei. Ahile apanmun a chu iti hung kitam tile, hiche apanmun a chu ama hung kiphal chu. Athusim chu ivet na hile, ama hi sum chinga nei chinga pang hi tin, sum ho mu phat le sum hi ama hi ana kila gu ji chu. Sum chinga pang hi a chu guna chance nei chu. Peter in ana gu thei lou, John in ana gu thei lou. Na, ama sum chinga ahi a chu, amaho sum bom chu ama ana jal ahi a chu, aguna di chance chu, naicha khat a um chu. Ahile, imu chu, ama hin sum ana gu ji chu. Achuti ahile, hiche a finance pau hi, tilou khat nom mai ta chu. Mun sang tah tah, them first class Jews mi ahi vanga chu. Sum chinga ana pan nalai tah, adinmun nalai tah chu, Thepna asunga hi ana lut na, ama hi sum ana kigu ji ta. Hichea kona chu sum agu ji e, tia kona chu Satan hi asunga um tai tina ahi chu. Hichea kona hi ama hin Jesu Christa nung ajui a, seijui 12 ho lah a alhet lele vanga hi, Pakai lunglhaina le Pakai alhenna banga hi, hinkho hi aman talou tina ahi chu ka insung mite. Eiho jong inam sung uva hi, houlhacha natong ho jong, ihina, itohna, igeina, ipanmun, idinmun a hi, Pathen in eitun nau mun a jong chun, Satan in agong pum avetna, eilhep thei thei, eisuh thei thei ti hi, ihet u. Ahile, Judas Iscariot a kona ikilah doh nom u, thil thum kasei doh nom e. Ama hin isei bang uva chu, seijui 12 ho natohna lai pan alah jing na chu. Alah vanga hi, Pathen insunga, Pathen lunglhaina tah a, pan alah talou tina ahi chu. Tahsa a lhankhom vanga, lhagao a hi, lungthim a, Jesu Christa toh kimat thei talou chu ama hi. Mi sanga vah vah la lau chu ama hi pang ding chu, pan nasatah lah ding chu. Na. Nasatah pan lah ding, amaho jong chomkhom a chu pang kit mai thei chu. Naginchat dan a sum man agu thei le. Chang na aval ho chu bep alo mai thei ma. Na, hoilang tah a koi tuma su ding. Sum mu ding agu mai thei chu kati. Ahile, ama hi, apanmun, adinmun a kona hi, Satan pansa a, lhepna chu ahi tah jeh a chu. Tunia hi, ama thusim hi aphatna langa, Jesu Christa toh akinai dan ho le, akipumpi dan ho kisei thei louva. Ama i Pakai Jesu Christa ajohdohna pa lele chu, melchih a um. Judas Iscariot akitia le, aphatna ho kisei talou, asetna chacha ho chu, kimelchih ta. Ahile ama hi, mi jong akhoto tho chu. Mi jong akhoto a, ahivanga, kitahna neilou chu. Hiche chu hoiya imu ham tia le, Bethany kho a che a chu na, Mary, thao namtui nard, thao manlu tah khat chu, Pakai Jesu Christa kenga asun la, asam a atheh a chu. Adang ho seijui dang ho ima seilou pi chu. Ipu pau, Judas, complain in bol kit na. Calculation hoitah in bol kit ahi chu. An bol a, ai, hiche pi hi. Denari 300 man beh a kijoh ding a. Kijoh man lam chu mi vaicha ho. Kipe le. Phat hi chu, ati chu thu chu dia ti. Suggestion chu dia ti. Ahivanga chu kijoh hen lang, sum kisoh hen lang, sum bom a chu kikoi lou hen lang, in kigu kit le ti chu hi bou chu. Judas hi, eiho Kuki Zo chate, case tan khum ding le. Ama hi nasa ding. Avun ilik ding. Acha lou hi na, nasa hi chu. Ahile Pakai Jesu Christa hi nasa sa chu. Iti dan a pholou iti o. Na. Judas ipi na ngam na sum na bu chu na. Hi la do ta ti hi. Na. Ahile na bu lhasah kit ding chu. Lai haosa pun, Pakai hi gal lai kivoppi thei ati tabang. Lai haosa pun thu chi jat jat abol. Nikhat chilai muna katou khom ngaidam thu kasei. Ngaidam thu kasei, min Bible, min na beng phe langkhat abe, langkhat nong dopi nati. Ama ha beng phe kibe kha hi. Ken kana het. An sei. Ei, ei, beng phe min an be le. Dona man jong um hih, langkhat a kido man pon. Meisi apai. Hitabanga hi, ipi ham, mi akhoto vanga hi, lainatna, kitahna anei poi ti chu, mudoh um thei chu. Ahile, ama hi Pakai Jesu Christa lam ho talouva, pha ati dungjuia hi Jesu Christa nung ajui tina ahitai. Tahsa lhankhom vanga lhagao a kigong khom thei talou ve ka insung mite ho. Eiho jong hou lhacha natong tamtah le nam lamkai, CSO dang dang ho jong. Ibonchang kei uva hi ve. Insunga minu mipa jong ihi ve. Pathen thu kisei henlang, insung maicham kisem henlang hijongle, tahsa a kikaihoina hi kigel khoh a, lhagao a Jesu Christa toh umkhom, chenkhom ti pa hi ana kigel doh ji lou chu. Hichea hi nam u hi ana lamvai kha ji ahi ti kasei doh nom. Ahile, Pakai Judas jong chu kisop hi chu. Pakai Jesu Christa in asei jui ho, akingailut uva khat le khat, akitilkhou to thei uva, akingailutna, akiheboltona diu, vetsahna dinga, akeng asilpi chu. Judas keng jong kisil. Jesu Christa asil da lou. Judas keng jong akisil in, ahivanga atahsa kisil vangin, Judas lungthim atheng poi, insung mite ho. Seijui dang ho vang chu Jesu Christa akeng asilpeh chun, alungsung u jong atheng phai, ka inkote ho. Judas vang chu asunga giloupa achen tah jeh in, Jesu Christa akeng vang sil jongle alungsung atheng poi, theng dih poi. Ahile, ipi jeh ham iti ahile, Pakai Jesu Christan, chanlhah kona adih kona Judas Iscariot nehsah a chu Bible chu imu a. Nalah uva hi khat ipedoh ding, ijohdoh ding aume tia Pakai Jesu Christan asei chun, seijui dang ho akikhol uvin, Pakai, kei kahi kha de o, khat in, kei kahi kha de o, tin anuna khat achon u, akinungvet uvin. Kahi lou nam Pakai ti chu amahon proof akibol uvin. Judas vang akikhol poi, ka inkote. Jesu Christa khat penpen ipedoh a pang te, apedoh ding pa, aman kihet tah ahivanga, Pakai kalungthim nahe, kalungsung nahe, nei ngaidam in tin aman kiheina anei poi, ka insung mite. Hiche a chun, chanlhah chu, kanehsah pen pa hi eijohdoh a pang te tin, Judas anehsah ta. Bible chu kala. Aga nehsah chun, Satan jong asunga alut e kiti e. Hijeh chun tunia hi ka insung mite ho, Satan ikah uva apanna ahi, apansatna ahi. Nahet lou kah a Jesu Christa a kipehlhahna, kibulphuna, Jesu Christa lhagao a nakiguijoppi lou pettah chu Satan in avetna. Na Satan chu nasunga alut tengle, ijakai polanga konin thilbol theina lam khat le, la ijat san lang, thu ijat sei lang, ijat na katong e ti jongle chun, nasunga chu seijui ho kigel ho akikhol gil a, Jesu Christa in akondoh a, kona kikholdohna anei uva, lungmong sel a aum banga chu i um thei diu. Achuti lou vale Judas banga i kiphondoh lou uva, chonset thupha i choi lou uva, Pathen a i kibulphu lou uva le Judas banga chu chonsetna tamtah toh chanlhah chu i kival lhum tha diu. Lhagao a lam thina, tahsa lam thina tamtah i lhut diu ahi ti hi i seidoh nom ahi. Hichun tuni i nam sung u veu te, mi nu pi mi pa i ti mun u tamtah veu te. Bible in, pate ho nachateu chu lunghang hih un ati e. Phat te chan ve leu hen khangdong khangthah tamtah khamna thei a lom a, thil phalou a kibol ho hi, a history hi nung khot khot leu hen, a lampi hil chu nu le pa hi kitoh toh. Hijeh chun tunia hi ka insung mite ho phatecha lunggil tah in le la, mi nu mi pa insunga i dinmun nung ve lou hitin, houlinchan a tong hon, houlinchan a i toh nau dinmun hi, Pakai ei solpau na i toh u hi, a solpa in ei kisah bang uva i toh u hi na. Ama toh kilhakang lou ga hin koi man nam ti veu te. Nam lamkai hon jong tunin, Pakai in hichea nampi kong tol dinga i ngense nau hi, amate isah banga hin na i tol, kong i tol nam ti pa hi i kinungvet diu hin, Pakai minin temna kahin nei jin. Taona i nei diu, i nam sung uva Judas Iscariot banga hinkho mang, nam jodoh, mi nu mi pa chate jodoh, insung jodoh, houbung lamkai, houbung Satan khona jodoh kitam ahitai. Hiche jouse i nam sung uva Pakai in tunia lhagao a i tilna, oi jasah nau te kilhona, eima mimal cheh, insung cheh, houbung cheh, nam pumpi a adehset a lamkai ho Pathen in ahoupi a, Judas Iscariot banga hinkho mang nalai lamkai, Judas Iscariot banga hinkho mang nalai hou lamkai ho, tunia Pakai in eisuhdihpi diuvin Pathen koma hou lamkai, hou lhachan a tong ho, haosa ho dingin taona mang u hite ti chu kahin sei masat in tin, tun hiche taona i manna diuva hin Pathen vahchoi la khat lunglut tah in dingin ana sakhom u hitin, Christian Saturday kon ni chu, hichu sao hitin, taona item dinga kahin pon chu, mimal hinkho i mopoh nau kinungvet u hitin, nam sunga lamkai ho, haosa ho, CSO ho, hou lamkai ho, Pathen lunglhaina lam eikei thei diuvin tunin, koi tabang ham khat i nam sung uva Judas Iscariot banga lunggel lungput ana nei a hinkho mang ho Pathen in eisuhtupi diuvin, aman aseisa hi, nanam u kasep chil kah a kadalhah lou ding atisa hi, tunin Pakai in lhagao a na ahin tohkhum na dingin taona, nam pumpi a lamkai ho dingin taona namang u hite ti chu masapen a kahin ti hinte. Christian sepai konun malsat din chiuvin. Jesu lamjing veuvin, ilamkai pau chu. Leng Christa akon tai, Satan gal sat din. Ama alamkai tai, kon lam cheh veuvin. Christian sepai konun Satan gal sat din. Jesu lamjing veuvin, ilamkai pau chu. Galmi janel banga Pathen mite kon. Mitlhing ho chena dungjuiya ihiuve. Achom chom i um poi, iboncha pumkhat. Ikilepnau jong khat, ikainau khat bou. Christian sepai konun Satan gal sat din. Jesu lamjing veuvin, eilamkai pau chu. Leiset leng ho gam le alalnau mang ding. Christa houbung pang chu mantih neilou ding. Gimhesoh lungdonna kisei kit talou ding. Atonsot, tonsot a Christa vaihom ding. Christian sepai konun Satan gal sat ding. Jesu lamjing veuvin, eilamkai pau chu. Chate le ye, naote. Nangma nasei te ho la. Agilou pa pansan a. Ka nam pumpi hi Pakai nangin tuta hin jong Pakai, ka lhagao a nang vil kit uvin lang. Insunga hin houbung sunga nang sunga Pakai. Judas Iscariot banga Pakai. Nangma ngailutna a kona insung le namsung Pakai. Satan a dinga pedoh lamkai tamtah ka um uve Pakai. Jouse nangin nei sudih pi ding nangma kahin kou uve Pa. Nam lamkai ho jouse lungsunga na ngailutna na khum peh a Pakai. Hiche ngailutna chu nampi koma toh pi na dingin, lhagao chihna na pe dingin na koma kahin taopi uve. He Pa, chulai a mipi nangin nei kholtoh pi jiuva, ka nam pumpi sunga na natoh ji tahsan a Pakai. Nam pumpi a dia lamkai ho dinga mitlhi kahin khol uva, kahin tokhom ho hi nangin phatthei nei boh pi diuva hijeh a chu, hatchungnung ka Pakai Nazareth Jesu mina na koma ka taokhom u ahi. Abana, taona khat dingin, na, kimu kit u hitin. Abana taona inei na diuva hin, Pakai akhohsah pen, lhagao mangthai ho dingin, taona ana mang u hitin. Abana, tu le tua chilhah noiya counseling class jong, jon taopi nauvin tun jong geldoh kit u hitin. Abana, nam pumpi in Pakai o jah theina dingin taona mang leu hen ti hi taona point a kahin jelut hintin. Chumasang chun tunin Judas hinkho a konin, ana kitilkhou uvin. John bung 13, chang 30 lang chu ivet na hile, Pakai Jesu Christa Judas sanglhah peh chun, Judas in jong akilah in apotdoh pai tai ti chun Bible a kimu e. Hichea Judas apotdoh hi Pakai Jesu Christa a kona apotdoh hi tahsa a aumnau adalhah meimei pon, lhagao a jong chemang ahi, ti chu iseidoh nom ahi. Hitobang chun inam sung uva jong lhagao a mangthai tamtah aum, tuni in lampang lah a lumle, khamthei bol a, waiting shed lah a, lampang lah a lumle ho khu nungvet leu, amaho hinkho khu nungvet leu hen, hoitah in history khu got leu, Christian insunga seigin ngen chan hi ding tahsan aum e. Tua chu insung lhagao dinmun ho akitoh lou gam phat na hi. Hiche na hi Satan in igamsung uva hi chance ala a, pan nasatah a ala a, khangdong khangkah tamtah khamthei a apui a, lhagao mangthai tamtah igamsung uva um ahi ti hi. Tunia hi taona tilou hi eihon suhdohna ding tha inei pouve. Amaho dinga hi taona iman diu ahin. Ana simdoh kha diu jong katahsan in, Lamka khopi sunga simlai chapang ho ana kholnau ahin, themcha khat kaga seidoh nom in. NEST Lamka kiti te hin survey ana bol uvin. Chua chu Doctor Vungchinpao ama CMO pa lamkaina ana bol uvin. Hiche hi Lamka sunga hi private school lah a, adeh deh a class 7 a pat a class 10 ho survey ana bolnau ahi. Mi itobang ho hi, mi ijat tobang khamthei abol ham ti ana kholnau ahin. Chapang 679 test abol uva, thudoh abol uva, amaho history, a family condition, amaho lifestyle ho kholgilna aneinau ahin, khamthei bol hi tamtah ana um e ti chu amudoh uvin. Hiche tobacco product ti chu talab, khaini, racha, a jouse ne hi, hiche chapang 679 lah a hi 62% hin jouse aneh ahi. Chule chapang ho, neocha cha ho, high school ho hi talab sekhan ho, tobacco product toh hin kikhen kang lou ahi ti proof ahi. Abana, hiche chapang ho hi ju khamna thei bol ho hi 33% tobang ati. Hutia le chun, hiche high school class 8 na, class 7 a pat a class 10 chapang ho atamjo hin khamthei abol tina ahi chu. Ahile, akidang khat chu, amahon ahin mudoh u chu, hiche khamthei bol ho lah a hi 77% hin numei ahi ti ve. Numei khamthei bol hi igamsung uva hi machal lheh dan ahi. Ahi chu amaho hi, numei ho hi khamthei bol kibol het lou chu na. Mi nu thei thei, ipi bol le, lim lo. Kimo khel lou chu. Mo hoi hoi kisel khem ti dan chu. Ju jong ijat dong le anam hi mo. Asunga filter chu Pathen in anu hiam le. Pasal tiu ham tia numei jong hi ana machal hi ta ne. Ahile hiche khamthei ahin jah nau hi hoiya kona ahin jah kha ham ti thudoh abol nauva hi. Social media a kona hi 14% tabang in, phone a mi umchan ho vetna kona hi khamthei ahin bol toh in asei uvin. Aban a asopi, insunga anu apa chondan, a u anao in abol a kona hin mudoh chu 13% tabang ahi. Aban a insung mite ti chu a u anao bona, a insah inlhang a kona hi mi 22% tabang hin khamthei ahin bol toh in. Cha kaladoh nom hi loi le pai hi atam pen. 31% tabang hin loi le pai kona hin khamthei abol doh ahi ti chu amahon akhomdoh ahi. Ahile, khamthei iti ahile, talak sikha ho geiya abana, louchang, brown sugar ati ho, WY ati ho, bona. Hiche ho khamtheina sangtah tah hung konna hi, loi le pai kona hi, 67% tabang hi, loi le pai kona hi. Ahile asopi a konin 10%, insung mi a konin 10%. Achuti ahile, nu le pa jong, chate khamthei bolna dinga hi, nangin jong natildoh tamtah um iti nai. Abana, bol joh sahna nei u. Iti dana addict thei u ham. Addict chan dia hin nehdoh nau hi, khatna hi, amaho khamthei bol chu, hiam bol theina ahile agel u chu, khangthah hoi. Khamthei bol bol a standard sang dana kigel. Hichu alhangpia 26% tabang ahi ti. Abana hetna lhasam jeh a nei ho hi alhangpia 24% tabang ahi ati ve. Cha kaladoh nom hi, 39% tabang hi psychological issue ati ve. Lunggel kipana hahsam jeh in, hin nop louna anei. Thi ngapchatna, kaso so so tange tia, akigel set pau behseh jeh a nei ho hi 39% tabang ahi. Achuti ahile, insung mite, chate hi kipana ding hi, tahsa inchen, sum le pai a kipana hi imacha hilou ding tina ahi. Lhagao a kipana tilou chu, khamthei a kona kihoilouna ding umpoi tina ahi jeng in. Abana, insung kivaipoh tup louna a konin jong, hiche khamna thei hi ahung pot ngai ti amudoh. Ahile, hiche insung kivaipoh tupna hi, insung hi ahin vet phat le, hiche chapang 679 study abolna uva hi, a insung u chu, nute hi 67% hi, nute mopohna ahi. Pate mopohna 70% chu pate mopohna ahin, chate toh nute kigamla tah a hinkho mang chate, achangseh a um, ani ham, apu ham, agang ham khat in aumpi chapang chu 64% tabang ahi ati ve. Achuti ahile, chapang khangdong khangthah khamthei a lop nau hi, inchen kisuh lou. Nei le ngah chu thil chom in um tante, nu le pa kikhen tam tina ahi gamsung uva hi. Hiche gamsung uva numei, alamkhat le nu le pa hindan kitup talou. Insung te broken family atam jeh a hi, achapang hi akaihui ding um thei. Hijeh a khamthei a hi, hitia kibol uva kigel sem a, khamthei a hi, hinkho it talou a, hinkho mang atam e. Hiche a hi tunia hi taona iman diu hi. Adeh deh in, lhagao mangthai ding hiche jong leu hen, mun dang a. Lampi chom chom jong le, adeh san in, hiche khamthei a, lo ho, chate ho ding, atum ven, taona mang leu hen ti hi kadeisah lheh jeng in, hichun, tunia, Judas hinkho a ikihilna ho. Pakai Jesu Christa atahsa a kona adalhah, lhagao toh kigamlah ta. Akigamlahna chu ama hinkho a chu ipi hung tam le nai. Matthew lam chu ivet na ahile, dangka 30 ajohdohna chu, houin sunga gasat lut in ama kikhai e ti ve. Acts langa chu ivet na ahile, dangka 30 chu gambeh khat chohnan nei in, hichomkhat jou chun ama thumpi alen in apohkeh e, thi e kiti. Ipi hijongle, Judas chu alam louva, Jesu Christa lunglhaina a hinkho mang louva, ama tahsa ngaichat suhbulhitna dinga hinkho la man tah jeh a, achunga Satan apansat phat na, tahsa jong manga, lhagao a jong mang tah ahi. Hichun tunia hi nam pumpi uva hi, lhagao a hi ikivah vah louva, adehset a kon ijat idem u henlang ipi sei jongle, hiche laiya Pakai o ijat thei lou tah uva hi, Pathen in inam pumpi uva hi, hiche ama Lhagao Theng lungna chim tah a natohna thei ding lampi hi, lampi ivah doh thei lou diu hi. Hichun tunia, hilai lampi a dinga Pakai in a o a eikou nau ijat thei cheh na diuvin, lhagao na khang, Pakai koma kithum utin, inam pumpi uva Pakai koma oi tin, tao utin, anina a, lhagao mangthai ho dingin, adehset a khangdong khangthah, khamthei a lom ho, khamthei a odan ho, hicheho jouse hi, Pakai thahat vanga, ikou vang, kinungle kit theina diuvin, lungna chimtah in, ani veina din taona mang uvite ti chu, kaseidoh nom ahin, taona achaina din chun mang u hitin, tao chaina hi Pastor Thangneo in, eimanpi diuvin Pakai min in kahin temin tun, ibonchan theidan chin taona mang tauvin. Van lam sanga nangma lam te ho. Ati a, ka kelngoi hon ka o ahe, ti bangin. Na kelngoi ho, nangma huhdoh dinga nangma tah in na o nei jahsah ho, jathei nailou ho dinga, ka sopi ho dinga ka taonau le, Satan kulpi kulbang sunga kihen tama, tuni chan geiya chonset thanga, khamthei thanga o dan ho, na mina lhadoh um theina ding uva, ka thum ka tao ho jouse ei ngailupin un. Hingjing na Jesu minin kahung taove. Amen. Ipa um hel thei, tunia dinga phat hi khat, tuni taona hi sim ho chu tunia dinga chan hi tauvin. Nom isa na ba mo? Tama neo neo ta dia chu kom, WhatsApp ma jong. Lungna chim tah a sei ding in ama phat peh u te na ti jiu hi. Tuni ama lungna chim dan ho, lungna chim lou ama chu ka het ahi na. Anom he jengin, program ho chai thei tauvin tua hi calendar, ajouva hung kiphong pen, genthei tah a, anu pa um talouva, kichom hon hiche calendar hi, ahin jo hi kolanga tua hi kikhen teng ule, 50 nga cha hi ule, ina chohpi diu. Cha kithopi nom a rate chu 50 hi ahin. 50 chunga chu kithopi nom 100 200 kihe talou. Chu chohpi thei thei na chohpi diu ahi ti chu kan phon masa hi tin. Tunia dinga i phat ho bula puna chai chai dia Pathen loupina ho le. Jing nikho a damsel a, hilai muna Pakai angsunga biakin kahse uva dingin. Taona mipi kihadoh theina dingin, Evangelist Letthangpa le Thangin taona hung mang le tunia dinga i phat ho chai ding ahi. Hon chan ding u te, Pathen jana. Pakai, na lungset na chate, nangma kamchang tahsan hon. Na vahchoi la kasah uvin, na thu hi Pakai, na angsunga deichat ngaichat tamtah kan thum uvin, nangin ka taonau jong ani sih le kipa thu sei ding nangin nei jahsah jing uvin. Hiche jouse jal a na min loupi kan thangvah e. Tuhin ka in lam cheh hin jona hung kilhan uvin kai tauvin. Nangin damsel a Pakai, jing ni pateng jongle, hilai muna nangma vahchoi khom a, na thu le la kilamkai a, lhagao bei kikong kithei dingin, na phattheibohna toh nei kikhen doh sah uvin. Thangvahna nangma in pen na panpi na, Jesu Christa mina na kom ka tao ahi. Amen. Viewers ho jouse, patna pa chan kikai vet ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Um nop o.